Yn y fideo yma, nawn ni eglurio sut i ddefnyddio onglydd fel yr un yma i fesur onglau gwahanol. Nawr, y peth gyntaf chi wneud wrth fesur unrhyw ongl, fel hon, ydy symud canol yr onglydd, sef y pwynt yma fan hyn, i fod ar fertig neu cornel yr ongl. Felly dyna fi wedi gwneud hynna yn fan yma. Y cam nesaf ydy troi'r onglydd fel bod y dim gradd, unau'r ochr yma, neu'r ochr yma, yn pwyntio ar hyd unol unella'r ongl. Felly na i wneud hynna rwan. Cadw canol yr onglydd ar fertig yr ongl. A golaf, ar ôl chi sicrhau fod canol yr onglydd ar fertig yr ongl, a bod y dim gradd yn pwyntio ar hyd un o'r llinellaf, da chi wedyn ymesur yr ongl trwy gyfrif i fyny o dim gradd. Nawr, ar gyfer y ongl yma, mae'r dim yma ar y tu fewn, felly cyfrif fyny 10, 20, 30, 40 gradd ydy maint yr ongl gyntaf. Felly na i farcio hwnna fewn yn fan hyn. Ar gyfer yr ongl nesaf, na i benderfynu fesur yr un yma ar y tu fewn. Eto, rhoi canol yr onglydd ar gornel neu fertig yr ongl. Ac yna mae angen troi yr onglydd fel bod y dim gradd yn pwyntio ar hyd un o'r llinellau. Nawr, os ni'n gallu gwneud hynna fel yma, ond os hynna ddim yn helpu fi, rwy'n dwi angen mesur yr ongl ffordd hyn. Felly, dal i droi fel bod y dim gradd yn pwyntio ar hyd ei linell arall. Mae hynna yn helpu fi rwan. Rwy'n mynd i ddarllen yr ongl i ffwrdd, cyfri o dim, sy'n ar y tu allan tro hyn, 10, 20, 30, 40, 50. Dwi'n meddwl mae hwnna yn agos at 56 gradd tro hyn. Felly marcio 56 gradd i fewn. Felly mae oedd y ddwy ongl gyntaf yma'n onglau lem, oedd nhw rhwng dim a 90 gradd. Ar gyfer y ongl nesaf, wel dwi'n gweld fod hwnna'n fod yn ongl aflem, mae rhwng chwarter troad 90 gradd a hanner troad 180 gradd, ond yn union beth tybed. Wel eto, canol yr onglydd ar fertig yr ongl, a troi yr onglydd fel bod y dim gradd yn mynd ar hyd unol unella'r ongl. Cyfrif fyny o dim eto, dim ar y tu allan, 10, 20, 30 ac yn y blaen, chwarter troad yn 90, dal ymlaen i gyfri 100, 110, 120, 130, 140 gradd. Dwi'n gweld yr ongl yna. Felly marcio 140 yn fan hyn. Cofio'r symbol gradd. Y pedwerydd ongl, os na rhoi canol yr onglydd ar fertig yr ongl, a troi, mae droi off o'r hyn, bod y dim gradd yn pwyntio i lawr ar hyd y linell. Cyfrif i fyny fan hyn, o dim sy'n y tu allan, 10, 20 ac yn y blaen, 100, 120, 130. Wel, yr un yma dwi'n gweld 134 gradd. Os dwi'n meddwl am mestyn y llinell yna, os o'n mynd trwy 134 gradd. Felly na i sgwennu hwnna yn fan yma. Felly eto ongl aflem rhwng 90 gradd a 180 gradd. Ar gyfer y ongl nesaf, mae hon yn ongl atblyg. Dwi'n troi fan hyn, 90, 180, mwy na 180 gradd. Nawr, os yw'n trio mesur y ongl yma hefo'r onglydd hanner cylch, dwi'n gofio gyda fi broblem. Os fi'n rhaid canol yr onglydd ar fertig yr ongl, a cael y dim i'n pwyntio ar hyd un o'r llinellaf, a wedyn dwi'n cyfri fyny hefo'r onglydd, fel mae'r ongl yn cael ei farcio, 10, 20 ac yn y blaen, 90, 180. Gan mae onglydd hanner cylch sydd gen i fi, does ddim digon o rifas liciwch chi, di'r onglydd ddim ond yn mynd fyny at 180, dim pellach. Felly mae gen i fi broblem i ddatrys y fan hyn. A ffordd dwi'n datrys y broblem yma ydy troi'r onglydd ben i lawr. Felly canol yr onglydd ar fertig yr ongl, troi'r onglydd ben i lawr a rhaid o fel bod y dim eto'n gwynebu'r chwith fan yma ar hyd y linell. Ac yna, gewch chi ddychmygu fod chi wedi cyfri o dim gradd, y holl ffordd o'n 10, 20, 30, 90, 100, 110 ac yn ymlaen, wedi cyrraedd 180, a rwan dyn ni am gario ymlaen i gyfri o 180 ymlaen. Dydy'r llif yma ar onglydd ddim yn helpu fi, ond mae'n raddfa yma mynd fyny fesul 10 sydd yn mynd i helpu fi. Felly eto dim 90, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, so ni'n gweld fod hwn yn union 250 gradd. Felly fydda i sgwennu 250 gradd i lawr i fan hyn. Ar gyfer y ongl olaf, eto mae'n ongl
atblyg, mae o'n fwy na 180 gradd. Mae gen i yr un broblem yn go blaen. Os dwi'n gosod yr onglydd i fyny efo canol yr onglydd ar fertig yr ongl a dim yn pwynt ar y llinell, fydd ei gychwyn mesur 90 180, ond eto dwi'n rhedeg allan o onglydd, so mae rhaid fi ddal yr onglydd ben i lawr a wedyn cyfri o dim gradd eto. Dwi wedi cyrraedd 90 180, dal ymlaen i gyfri. Un pwysig i gofio ydy y 90 fan hyn, 3 chwarter troad, so hwnna'n 270 gradd. Symud y papur i fyny i chi gael gweld. So 270 ydy 3 chwarter troad. So 280, 290, 300, 310, 320. A dwi'n meddwl fan hyn, dwi'n cyrraedd 328. Just gael yr onglydd ar hyd y llinell yn berffaith. Dwi'n meddwl dwi'n gweld 328 a gosaf ato fan yna. Mas yna ffordd arall o fesur ongl hefyd, so ni yn gallu cyfri i lawr o 360 gradd, dim yn fan hyn. Cyfri lawr 360, 350, 340, 330, 320 a gweithio'n ffordd i fyny eto 320 i ffeindio fod yr ongl yn fan hyn, eto yn 328 gradd. O gorau, dyna ni ychydig enghreifftiau o onglau dwi wedi fesur. Os yn bosib i chi, gewch chi gael cynnig rhan ar fesur yr onglau sydd ar y sgrin, neu o leiaf gewch chi geisio amcamgyfrif yr ongl dych chi yn weld. Ac yna, dyma nhw yr ongla yn gywir i fan hyn. Nawr, un peth pwysig i gofio bydd chi'n marcio hein, gewch chi wastad fod o fewn 2 radd i'r ateb cywir. Felly, yr ateb cywir yn cyntaf fan hyn ydy 75, ond gewch chi fod hyd at 2 radd yn is, 73, neu hyd at 2 radd yn uwch, 77, a dal cael eich marcio'n gywir yn fan hyn. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.